¿Sí me echas la mano de es que traigo esta aquí? Sí, por favor. Acabo de patentar un sistema calentador de pan. White or pink? No, déjalo. Well, no, we didn't. Luis compró unos bombones con forma de corazón, viejo. Grande este pan, nos agarró todos este. Mira, Luigi, a ver, Luigi, vamos viendo la técnica que traes ahí, Es una técnica calentadora. Calentadora de pan. Descríbenos, por favor, qué estás haciendo. Estoy calentando el pan a la antigua manera de los marinos. Para que quede estilo ciabatta, ligeramente tostado, sobre una cama de palo. I'm gonna get a tissue for my nose. Ahora te lo comes. Oh, look. Hey, Ahora lo tiro sobre el piso y me lo como en la tierra. Man, I've never had Vente, acid ¿qué lado, on my man? nose before. That was fun. you ate fire. I'm cool like that. Is that good? Delicious. Want one? No. Not yet. Professional marshmallow cooker. ¿Ah, ya? ¿Y esos dientes chuecos de quién son? ¿Qué huele? Era el piti. A ver. Whose wife is a good cook? Good for you guys. Yeah, she burns stuff.